Selamat datang teman kecil. Hari ini kita belajar huruf B. B untuk burung bersuara riang. Yuk mulai petualangannya. Yeay, ini dia huruf B. B untuk burung yang lucu sekali. Yuk kenalan sama huruf B. Dengarkan, burung kecil ini bernyanyi riang. Semua dimulai dari huruf B. B untuk burung. Lihat, burungnya menari. Goyang kiri, goyang kanan. Huruf B bikin semuanya jadi ceria. Burung ini senang banget terbang mengelilingi huruf B. Yuk bilang bareng-bareng, B. Wah, burungnya memainkan seruling. Suaranya indah ya. Semua dari huruf B. B untuk burung. 3 burung bernyanyi bersama. Suara mereka mulai dari huruf B. Ayo ikut bersuara. B. Halo murid kecil. Burung guru hari ini mengajar huruf B. Yuk ucapkan dengan lantang. B. Wah, lihat burung pelangi itu. Terbang zigzag sambil meninggalkan kilau ajaib. Indah banget ya. Huruf B untuk burung. Hebat! Hari ini kita belajar huruf B bersama burung ceria. Sampai jumpa di huruf berikutnya.